Isiginnaartutit unnuk manna Nuup Kangerluani tassa nunaqarfimmit Kapisilinnit ilanngutassiamik isiginnaartassaagut. Nunaqarfik kusanassutsimigut oqaluttuassartammigullu nalunngineqarluarpoq. Minnerunngitsumillu Kuuk Kapisillit suffisarfiat tassa nunaqarfiup ateqaataa aamma tassaniilluni. Kapisilinni inuuneq ullumikkut qanormita ippa? Nunaqarfiup siunissaa qanoq isikkoqarpa? Kangerluup qinngorpiaani nunaqarfimmi angivallaanngitsumi peroriartorluni najugaqarlunilu qanormita ippa? Kapisilinni najugallit sulisullu naapissavagut, siullermillu ilanngutassiamik Kapisilinut tunngasumik isiginnaaqqaalaariarta. Unnuk manna aallartippoq, isiginnaarluarina. Ilanngutassiami Nuup Kangerluani nunaqarfik Kapisillit kisitsisitigut qanoq ineriartorfiusimanersoq paasisassarsiorfigissavarput. Ilanngutassiami kisitsisit aallaavigineqartut Naatsorsueqqissaartarfiup nittartagaaniit tigulaagaapput. Nunatta sineriaani nunaqarfippassuit assigalugit Kapisillit inuttaqarniarnikkut piffissap ingerlanerani annertuumik ikileriartorfiusimavoq. Uani titartakkami ersarissaassutitut takutinneqarpoq 1977-imiit 2026 ilanngullugu illoqarfinni nunaqarfinnilu inuttussuseq qanoq ineriartorsimanersoq. Tassa ukiut 50-ingajaat ingerlaneranni illoqarfinni najugallit 35 procentimik amerleriarsimasut nunaqarfimmiut 43 procent angullugu ikileriarsimapput. Kapisilinni innuttaasut 1977-imi 160 sinnilaarlugit amerlatigisimagaluarput, 2026-mi 49-nik inoqalersimalluni. Tassa angutit 30 arnallu 19-it. Aamma oqartoqarsinnaavoq Kapisillit inukilliartornerpaanut ilaasimasoq. Uani titartakkami takuneqarsinnaavoq Kapisilinni inoqutigiit amerlassusaat. Tassa angerlarsimaffinni najugaqatigiittut nalunaarsukkat. 2026 aallartinnerani innuttaasut 49-usut inoqutigiinnut 21-nut nalunaarsorneqarsimapput. Taamaalilluni Kapisilinni angerlarsimaffik ataaseq agguaqatigiissillugu inuit marluk sinnilaarlugit inuttaqarpoq. Kapisilinni innuttaasut suiaassusaat qimerlooraanni titartakkami takuneqarsinnaavoq piffissami takutinneqartumi angutit amerlanerujuaannarsimasut. Ukiut ilaanni angutit arnallu amerlaqatigiingajattarsimapput. Taamaattorli piffissaq tamaat isigigaanni agguaqatigiissillugu angutit quliugaangata arnat arfineq-marluusarsimapput. Nunatsinni najugaqarfippassuit allat assigalugit Kapisilinni innuttaasut ukioqqortusiartorput. Tassa 1977-imi innuttaasut 26 sinnilaarlugit agguaqatigiissillugu ukioqarsimasut 2026-mi 38 sinnilaarlugit ukioqarsimapput. 2026-mi angutit agguaqatigiissillugu 40 missaannik ukioqarsimasut arnat 34 sinnilaarlugit ukioqarsimapput. Titartakkap tulliani takutinneqarpoq 1993-imiit 2025 ilanngullugu Kapisilinut ukiumut nuuttartut qassiusarsimanersut. Piffissami pineqartumi ukiumut agguaqatigiissillugu inuit 14-it Kapisilinut nuuttutut nalunaarsorneqartarsimapput. Taakkunani inuit qulingiluat nuummersuusarsimallutik. Kapisilinniit piffinnut allanut nuuttartut qassiusarsimanersut uani titartakkami takutinneqarpoq. Piffissami pineqartumi ukiumut agguaqatigiissillugu inuit 15-it Kapisillit qimallugit allanut nuuttarsimapput. Taakkunani inuit qulit Nuummut nuuttarsimallutik. Nunatsinni Naatsorsueqqissaartarfiup nittartagaani aamma nassaarineqarsinnaapput innuttaasut isertitaannut tunngasut. Kisitsisit kingulliit 2024-meersut takutippaat isertitat atoriaannaat, tassa akileraarutit assigisaallu ilanngaatigereerlugit, Kapisilinni agguaqatigiissillugu 142.000 sinnilaarlugit annertussuseqartut. Arnat agguaqatigiissillugu isertitaqarnerusimapput, tassa isertitaat 190.000 missaaniippoq. Angutillu isertissimasaat 122.000 ataatilaarsimallugu. Uani titartakkami kingullermi naggasiutitut takutinneqarpoq Kapisilimmiut agguaqatigiissillugu isertitaat atoriaannaat illoqarfimmiunut taavalu nunaqarfimmiunut allanut sanilliullutik qanoq inissisimanersut. Taamaasilluta kisitsisinik takusaqareerpugut. Kapisillit aamma immikkuullarissumik oqaluttuassartaqarpoq avatangiisigissaarlunilu. Nunaqarfik aamma kooqarpoq kapisileqarfiulluni nunatsinni qaqutigoortut ilagalugu. Sumiiffik aamma piniarnermut tuttunullu tunngatillugu sunniuteqarluarnikuuvoq. Maanna tassunga tunngasumik ilanngutassiamut isiginnaagaqassaagut. Kapisillit ateqaatigaat Kuuata Kapisilinnut suffisarfiunera. Qangaaniit eriagisaq mianersuuttuagaasoq kiisalu ukiorpassuarni kingulissagut eqqarsaatigalugit piujuarnissaa kingornussaannut ilaammat Kapisilimmiut nakkutigiuarsimavaat. Imannak persuarsiutiginngikkaluarlugu qangatut isaasalerlugu inooqatigaat kapisileqarfillu pimittut isigiuarlugu najugaralugu ingerlaqatigiuarsimavaat. Qangaaniit ilisimasalik Kaaleeq Ringsted Kapisilimmiutoqaq aperarput. Kaaleeq Ringsted, Kapisillit ateqaatigaat Kapisillit eqqaani Kapisilinnut suffisarfeqarnera. Taanna illit qanoq eqqaalaarsinnaaviuk? Kapisillit ateqaatai ilumoorpoq taamatut kapisileqarfiummat. Aamma kapisileqarfiinnaannginnami eqaloqarfiugami. Taamaakkami qangarsuaanilli taava piliniarfigalugu piniarfiusarnikuuvoq. Tassami siuliani aamma atuinerunikuunaramik tamakkuninnga inuussutissarsiutigalugu imalu inuussutissaminnik pissarsiorfigalugu. Imaat uatsinni ima atorluarnerullugu. Kapisillit taamatut suffisarfiunera nunaqarfimmi maanga qanoq isumaqarpa? Tassa uagut najugalittut ulluinnarsiutitut isigigunarparput. Allatut annerusumik qassiiliutissatut isiginagu. Peqqutigalugu ilitsoqqussarigatsigu. Kapisillit allani allaanerussutaa eqqaaneqarneq ajorpoq. Isumaqartoqaannarpoq tassa, tassani uumagamik, tassani tukaramik, tassa tassunnassapput soorunami. Aammalu eqalunnut akuullutik piniartaratsigit. Massakkut piniariaasarput allanngulaarnikuugaluartoq. Siornatigut Kuummi ilitsoqquppara uanga Kuummi kaattuarfiliortut taama taasarpaat. Tasinngortannguaq majorfilerlugu eqalunnik Kapisilinnullu akimmigarfilerlugu. Taava tinikkaangat piniarfigalugu qalluiffigalugu. Taava tamatuma kingorna qassutit atulermata Kuup akuani qassusersorneq atorneqarpoq aamma Kapisilinnut pisaqartartut immersiortarput pisaqamasarlutik. Taava tamatuma kingorna maani nunaqarfimmi aqutsisut qalermat isummertoqarsimavoq taamatut piniartariaaseq killilerneqartariaqartoq. Peqqutigalugu killeqanngitsumik piniarnikkut aamma ikiliartornerat malunnarsisimammat. Pingaartumik Kapisillit. Killilerneqarpoq 150 meter eqalunneq qassutinninngitsisoqassanngitsoq. Taavalu taanna naammaginagu 300 meter missaani aamma angallatinut kisarfiuneqassanngitsoq Kuup eqqaa. Taanna ukiorpassuit atortinneqarnikuuvoq. Iluaqutaava? Tassa iluaqutaavoq, Peqqutigalugu nakkutigineqarnera ajunngitsumik pineqarnikuugami. Assersuutigalugu maannakkut taagortagaannik pinniarnermut nakkutilliisut. Taakku sinnerlugit. Uagut arlaleriarujussuarluta killeqarfiit taakku nakkutigalugit illuartitsisarnikuuvugut. Uani kisaqqassanngilasi illuartillugillu. Taamatut pineqarnikuuvoq. Eriagineqarnissaa taassuma makkuup arlaatigut suliniutaava imaluunniit taamatut qangatut pingaartitsineq ingerlanneqaannaavippa? Eqqaasinnaavara ukiut kingulliit eqqartorneqarnera, uagut sumut sammisillugu eqqartugaasimanersoq malinnaaffiginngitsoorlugu immaqa nammineq pisuusimanerpugut. Ja, tusarniaasoqarnikuunerarsimavaat, kapisillit immikkuullarimmata killilerneqartariaqartoq Kuup eqqaa piniarfittut. Tamatuma kingorna siorna kalerrinneqarpugut Iqalunniartarfik ungaquterujussuarlugu killeqasasoq. Nunaqqatigiit tamanna akerlerinikuuarput. Aamma oqaluuserisassanik ilannguttitaanikuuvugut nunaqarfimmi aqutsisuni. Taamatut akornutaanngitsumik piniarfigisagarput. Iqalunniaraangattalu, Iqaluttagut naammaleraangata unitsittagarput. Ingaasattajaartumik soorlu immaqa oqaatigigaanni ajunngilaq. Killilersorneqalertoq. Peqqutigalugu Iqalunniaraangatta aggusteqaleraangat. Iqaluaraannguit kisanngoruttaramik. Taamaligaangattalu unitsinneqartarami Iqalunniarneq. Taava Kapisillit annerusumik piniarneqarnerat. Imaluunniit oqarutta unittarluni. Tassa imaappoq Kapisilliaannarneq ajorpugut, Iqalunniartarpugut, Iqalunniarnitsinni Iqaluttagut naammagileeraangatsigit tassa. Uagut nunaqarfimmiusugut ilitsoqqutarput taanna, atorparput ulloq manna. Takornarniat eqqarsaatigalugit qissattariartartut ukiup ingerlanerani amerliartorpat Kuummi tassani? Immaqami amerliartorsimasinnaapput uagut imatut nakkutigiartorneq ajoratsigu. Kikkut tappikunnernersut. Kisianni oqaatigineqartarluni qissattariartoqartartoq. Tassa imaakkami uagut pisassagut naammatsikkaangatsigit tappikaniikkunnaartaratta aamma allanut sammisaqartaratta soorunami. Kommuneqarfik Sermersooq, imaluunniit Kommuneqarfik Sermersuup Kapisilinnut sunniutai. Aammalu Kuup pinga eqqarsaatigalugu inatsisiliaat, Namminersorlutik Oqartussallu inatsisiliaat. Naapertuussoriviit ilissi maaniinnassinnut? Tassa kommuni taanna aalajangersorsimasaa, imaluunniit nunaqarfimmi aqutsisut aalajangersorsimasaa atuukkallamik ippinnartoqannginnikuuvoq. Kisianni Namminersorlutik Oqartussat tassa ukiut kingulliit aalajangerniarlugu taamatut piniartarput killilernissaa. Assut ippinnarpoq uatsinnut. Ila, assersuutigalugu oqarnarsinnaavunga siorna qassusersunngilanga. Nalunnginnakku taanna killigititaq pisaqarfiginaviarnagu Iqalunni. Tassa taama ungavartigigamikku. Aammalu ileqqorigatsigu Iqaluit puallaraangata, nerisassartaqaleraangata, immaqa taava oqaatigalugu naatsumik. Piniartaratsigit. Ila maani nerisassarsiorlutik avalakkaangamik kimmut nerisassarsiortarami puallarserlutik. Taavalu maannakkut ukiut kingullerni kingusinnerusalernikuulluni takkuttarnera tappikkunik Kuup eqqaani. Juulimi siornatigut ammaannavissut juunip 15-ianni ammartarami. Tassa puallareertaralugit massakkut. Kingusinnerusalernikuugami puallarsertarnera. Manna aamma eqqarput ammassaarunnikuugami ukiut kingulliit. Assut Iqalunni malunnarami, kippasinnerusumiittalerneri Iqaluit. Taamatut suna tamarmi kinguariartornerat illit suminngaanniit pissuteqarsoraagit? Tassa immaqa silaannaap allanngoriartornerat kingunerissimassaasa ilagisimagunarpaa taanna. Siornatigut siusinnerusukkut piniarfigisartakkagut kinguariartorput piniarfiginissaanut. Iqaluit eqqarsaatigalugit. Illit nammineerlutit Kuuk Tappinnga qanoq oqaasertalerusuppiuk? Tassa neriuutigaara uanga taamatut killilersuineq annertuallaamik nunaqqatigiinnut maani najugaqartunut kingunerlunngitsumik aaqqiivigineqassasoq. Ippigineqarmammi ukiumut pisassat allamut immaqa Iqaluqarfimmukarluta aatsaat piniarsinnaanngulerpaa maanna. Tassa taama ungasitsigisumut killiliipput. Killiliiniarput uagut akerliarisatsinnik. Kapisillit avatangiisigissaaginnanngilaq, aamma inoqarpoq kapisilinni najugalinni nunaqarfimmillu uumatitsisunik. Maanna nunaqarfimmi aqutsisoq Kaaleeraq Ringsted naapissavarput. Kaaleeraq Ringsted 21. december 1951 Kapisilinni inunngorsimavoq. 1976-imi Nuummi qalipaasutut ilinniakki inersimavaa. Suli qalipaasutut sulisarpoq. Saniatigut Kapisilinni kommunefogeditut sulisimavoq. Maanna aamma suli ajoqitut sulisarpoq. Aammalu Mælkebøttenimi ikiuutaasarpoq illu ulluinnarni nakkutigisarlugu sulisullu ikiortarlugit. Nunaqarfimmilu aqutsisuni Kommuneqarfik Sermersuumi qinikkatut ilaalluni. Tassa ukiut kingulliit aallakaalernikuupput tamatuma missaaniillutik. Ikiliartorunnaamipput. Inuusuttagut nutsernerisa kingunerisaannik inukilliartorneq pinikuugami. Ilinniagaqarnissamut tunngasumik ima pingaartitsineq aallunneqalermat. Nunaqarfimmi periarfissatut ima annikitsumik atuakkarsarnermut anguniakkat angummassinnaanngitsutut isigineqarami. Illoqarfiliarluni aatsaat atuarneq pitsaanerusumik ingerlasinnaasutut isigineqalerami. Siornatigut aallartitsisarneq taanna akuttusorujussuunikuugaluartoq. Immaqa pissutaaneruvoq maani suliffissaaleqigaluarlutik kisianni siulimik nunaanniikkusunnerat inuusuttut maannakkut malunnarsiartorami. Eqqissisimasumik maaniissinnaanertik patsisaanerusoraara tamanna. Illoqarfinni nuunniarneq imaannaanngitsuugami. Initaarniassagaanni ukiorpassuit utaqqisariaqarneq. Taanna aporfineq aamma ilaasarami. Periarfissaqartuuneq immaqa aamma suli immaqaluunniit inukunneruarsimassagaluarpugut. Atuarfik eqqarsaatigalugu, atuartuutisi atuarfillumi qanoq ukiuni kingullerni ingerlava? Tassa maannakkut atuartut immaqa marluinnanngornikuupput. Siornatigut tikillattaartut maani suliartorlutik meeraat ilaanni atuaqataasaleraluaramik. Aallartarlutik pimmata massakkut marluinnaagunarput. Inuussutissarsiornikkut Kapisillit qanoq inissisimava? Aalisarneq piniarneq allallu eqqarsaatigalugit sanaartukkallu. Tassa maani aalisarneq qangatut ingerlanneqarunnaarnikuugami. Tunitsiviarunnaarata kingorna. Peqqutaagami nioqqutissiornerup allanngortinneqarnerata kingunerisaanik maani panertiterineq Tarajorterinerlu unitsinneqarmata kingorna tunitsivileqqittoqarnikuunnginnami. Avammut tunisassiat pitsaassutissaannik siunertaqarlutik nioqqutissiorneq allanngortitaanikuugami. Taamaalilluni maani malinnaarianngitsortitaallutik tunisassanik. Naak saarullippassuaqartaraluartoq ukioq naallugu. Aalisarfiusinnaalluni. Piniarneq eqqarsaatigalugu aalisarnerluni Kapisillit Akunnaatsumiippoq. Tamanna atorluagassaannginnami. Tassa atorluarneqarsinnaaqaaq aamma maannakkut bundgarnersortut malunnarnerupput aasaq manna, upernaaq manna. Ilulissat massakkut pulajaannginnami. Bundgarnersorneq aamma akornutaasarnermut taakku Ilulissat. Ja arlaqartorujussuit massakkut angallatit maani bundgarnersorput upernaaq manna. Aamma pisaqamarpasipput qangatut. Nuannerunaraluaqaaq pisinnaasuugaanni. Aamma nalunngilarput 60-ikkut 70-ikkunnilu aalisarnikkut qitiungaatsiarsimasut manna Kapisillit. Tassami aalisartorparujussuit maani katersuuttarsimapput aalisarnerlu saarullinnillu panertiterneq ilaatigut ingerlanneqarluni. Tamanna utertinneqaqqissinnaava? Annikitsumik uagut maannakkut panertitsisarpugut Nuummut tuniniagassanik ima. Aallunniarukkami aamma maannakkut ikaat peereernerisa kingorna aamma ikaat nutaanngililluta ima uppittalernikuugami anorlernerani aasaramik tunngavii taamaalillutik ima nappaqqinnissaanut akornutaagami taanna aasarnerat ima uppittaramik anorlersillugu. Taamaakkami nappaqqinneqanngillat piiarnerat kingorna. Uggornaqaaq kisianni taamatut panertitsisinnaajunnaarneq tunisassiorluni. Annikitsumik maani qeqertani peqarpoq panertiteriffinnik. Tassa inuttut namminneq kisimik aallutaminnik. Imatut kikkunnulluunniit tunitsiviisinnaasumik ammaasoqaqqinngilaq. Sila eqqarsaatigalugu ukiuni kingullerni anorersuit allallu atuuttalernerat qangaani taamaattarpa imaluunniit aatsaat ukiuni kingullerni silaannaap allanngoriartornerata pissutaanik taamaattoqarpa? Tassa soorlu Kanngiissik atuuttalerpoq, una kujassinnut taasarparput uangaaraanga kujassik Kanngiissik. Taanna ukiut kingulliit misigisarparput ukiut tulleriit assakkortuumik anorlertoq. Aamma illuliornermut malunnaataavoq ima ilai tingittaramik illuaralia. Kapisillit siunissami qanoq neriuuteqarfigaagit? Neriuuteqarfigaara maani atatinneqartuassasoq aamma illoqarfimmi najugallit illuaraaterpassuaqarami maani eqqatsinni. Taakkulu aamma maani pisiniarfitsinni pingaarutilerujussuarmik maaniinnerminni pisiniarfigisarlugu ammatittuarsinnaaneranut kinguneqartumik. Pingaartorujussuuvoq maani ima tikinneqartarnerput avataaninngaanniit, illuaraatilinninngaanniit. Taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq arlaatigut ikioqatigiissuteqarfigisinnaagaanni. Maani nunaqartunut aamma iluaqutaassagaluarami. Kapisillit nunap assingatigut inuttussutsimigullu immaqa angivallaanngikkaluartoq taamaattoq avatangiisigissaarpoq inuttaalu aamma oqaluttuassaqarluarlutik. Taamaasilluta Kapisillit ineriartornera oqaluttuassartaa siunissamullu neriuutigineqartut ilaat tusarpagut. Isiginnaartutit qujanaq isiginnaaravit, tassuugu Qanorooq silassarlu saqqummiunneqareerpata Kapisillit sammeqqissaarput, isiginnaarluarisi. Yeah.